khaina nangnai. Bagan khaina nangnai. Bwsa bwtwi porina nangnai. Bwsa bwtwi porina nangnai, nokni bwsa bwtwi rokno jotono ani Jeng sorkar sujug subida mana nangnai. Sorkar sujug subida mana nangnai, lama wngna nangnai, twi mana nangnai. Sorkar ni mangmani kabo kabo mana. Do, kwchang kwthwi. Oro ekdom ya kwchang sukha. Hwnkhe abaino bagwino Roman Nujani bridge sanction wngkha. Abo puro ano. Chalai nwnglai mas khainai tabuk borok. Borok bosok ano ni bahai khainai borok. Ha? Thik ase, obo khe kok phai se. Abono vote wise khaikha, hwnkhe chanai hwnkhe. Vote wise khaikha. Andro spa kailainai. Jesa khai bono chini buphangno poriborton ma khailai sinai chwng. Koi din le bigra tong sinai chwng, thik a? Bigra ni hoite yak ma kanglainai jotono. Borok le media rogo sao khai. Nadi, a jaga chini borok no. Chini borok no kok sari. Kok sari o Facebook o saro di siyoi. Bira saman pura se bono isimi khaiwi se khaimle. Bira saman pura se thako se okhai. Mairok rok tung phaio. Okori khainai rok sao kha bong yable. Are, jon sadharon. Oi, Dipen. Bina, oi, barjani sama pura se tarpore isimi khaiwi se 15 no khaiwi. Media rokno hambai. Chwng tini 29 Krishnapur Mondol Jonjati Boria Shakti Kendra ni office o Holodia Gaon no twi tini alochona o achukha. Bwskang ADC nirbachon no twi tei Holodia BC no boro boro unconnected road, twi, current, tabuk sogwi ya kho. Tei Holodia ni borok rok bises khe jotono durbom area kwrwi bigra. Bahai khe agami dino borokno sabolomon khainani bagwi sabolomon khaiman jotono twi alochona wngkha. Bises khai duita bridge bong jaga Khowai din, Khowai nodi ni upore sanction khaijakha, bono twibo alochona wngkha. Tei lama je unconnected lama tongmani, puro doti doti no chwng lama khainani bagwi. Hwnkhe joto chini o jaga jonjatini leader rok achuk khatwi bwskango o Holodia GP no jesa khe bono buini sai kuchugo tisanani bagwi charta chini BC tongo, Holodia, Atharamura, Nunasora, Kakrasora. Belai no durbom, Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo joto ni sai ukulok khlaijak. Special khai borokno ang nainai. Bongni je road, tei bridge, building, joto. Aboni bagwino tini achuklaimani bwskango tini decision malaikha. Ani logi tongo mondolni General Secretary, tei Shakti Kendra Booth President, LAMPS ni Chairman je Bina Debbarma tei joto chini je Shakti Kendra karjokorta rok jotono tongo. Chwng siddhanto nakha chini phainai bosorni bisingo chini o kamrokno chwng complete khlainai. Belai belai.